Ne baito beri ria rero baikire aiga ase studio na nendo chikonyara kumurekere ngane yu ase egeka egeke na boigo nchia gokomanye na emeroberio kogenderera ochia kigwika chinsa isatu chia bono mambia tubo mobwate omonyagitari aiga Dr. Dalmas Momanyi na boigo tobwate Monas Doris Michira ase studio nande asinchira yabene tigambarigani erinde banyare gutumanya ninki bagokora nande naseki togenderete kurigereria gose gukwanira ritukeriga karibu sana mwensi ase studio wakire bia samali tamna mate bigunkoroku Dr. Dalmas na wangu toka Advanced Cancer Center yego toka Uhuru Plaza. That is first floor, lakini second floor. Similarly, we have expanded into Nyachai building to what inpatient, outpatient, chemo, and of late we've enhanced into Aventa, ICU, HDU. So kunya kokina tole. But asamange. Stay tuned in cancer. Yes, chemotherapy, which is covered like in radio, mostly in Torah capture. But then they say and say moya chemo, we go provide turin go coratory na in Tokorgan and cure palliative care. Mbiyamona sana uburiro bwiga bwa cancer kira tuguchaka naye cancer ninkiki cancer tugike ni marwirande and as a research yako cancer is not a specific disease yani kotabanga cancer tugwate gento tora gatingi kena buge konyikosa etugwate bintu tokoroka triggers ne gento keriba no muna asomondo kunywa sigara chances chokonyora cancer chikomenta One in Tombero Montogo Cora, we go facilitate, was if we go a monto on your chances, chocolate cancer, geometry. Unlike other diseases, cancer thing of the varong and you got a primary cause. Allow for the conditions in we call them predisposing factors. Kinda. Because one monto, about Tombarometo Barano, cancer, very specific, no one about what HIV/AIDS. They are specific to specific cancers. Same moment kunyo cigar, kunyo maru, monto guate evintoni vinge so kiro monto na guate specific precursors. Mbiyamona sana tukogenda sister wakire bia. Asa marita nguru Doris Kwambuka. Omonasi Teresa Nyagitari Advanced Cancer Center. Balipo wocha no gotonyora. Twako y'uburwaria bw'oburwere bwa cancer. Mbiyamona sana ritukeriga ekirabono limanyikanete nga nerituko ria cancer ensingima ninki okagirete rituko ria rero gigukwanirwa lero ritukeriga ya World Cancer Day muno rero no kwanira amana ya cancer na udata abantu abange bamenyete uburwaire bwa cancer muno abange ke bamenyete bamayite uburwaire bwa cancer bwo gwita rero tokuba awareness tubateri na ya uburwaire bwa cancer ngo bapare manage abanda bo bakubwena bako bari recognize at early stages ngubwena bari nabo igo buno muntu abonete kwerenda na lifestyle nenchora baisegwe kwetanga tukurigereria kirenga kiri tukeriga ere na United by Unique nga ekubwata namo ase inchira ere ya bene inchira ere tofauti korwa asa abantu bande inki ingane yego kwanira team ya United by Unique Ino gotebanga igotoramo asekero muntu emechando yayabwate nabo tuko bamo tubwate uburwaire bwa cancer lakini ngaki uburwaire uratware bwa cancer tari boro bumbwate bwa cancer kose nabo tuko tware cancer yemo enchoro ko iwo mubere tari yaranchirango iwo kero muntu nabo konyoranga oya igwete enchirenga no oya igwete enchirenga urakino uburwaire mboro byo mboli obomo Wono na kia kogera togo tebanga no etore sabari yege yemo ya cancer ntogo twara twenspe mo chando gwekaini kero muntu mo chando yagwa tore kivyake nenchera kurwa liwere enchera ya bene wono no kororeka nole na botogo kubwenya na yubnako igwale na botogo mugwena nabo kero muntu okonyoreka natora lakini kero muntu ogwekweni bwaye ne tobauti asenge nchonga
kire muntu chi signs chiri abwate gusenchira omubere oyo okoigwa tofauti ko bwana oyundi bona that's why tore sabari yamo lakini kire muntu n'omuchando oyo bene bona that's why togoteba we are united by unique. Mbia mono sana daktari tukwirana kwanerango aina yechi kansa chiri chimanyikanete use Ande Matilda thank you. Lakini kansa asa nene tiganta nchakirenga kansa kentongeria tarikori tatigetuki amaino but the rest cancer nave ku affect ikwana tinga chaka nge kukwanira mangana specific cancers no na na gwikaranza tawe ngawa but rende kentongeria neki cancer can affect everything except chinchara amaino netuki. But ibi bindu byonse ibi cancer. Yeah, I just think about it cancer no and that's why banomete when we are united by unique omete unabana Matilda there are some small things umundara kogolinga when did you last get checked for cancer and I'm very positive 90% ya bantu mbamaite no nyanga cancer ngutokere bari batamanyitinga cancer ni bwenta ko bat screened and then now mnabana komete cancer the most common cancers in gender tebe bono ikachirichirenga na chitokurukanga the most common ntobate kutokuruka prostate ya sava sacha yes tumanye kutwara breast cancer it affects both male and female abantu mitabange banga breast cancer ne abaswati but ya soko maana mbulina ki breast cancer both also affects the abasacha alafu tumanye gocha totebre breast prostate alafu tumanye tebana cervical ichibona chichiringoruka the most common of course no esophageal cancer chiro rectal cancer nechi nyingi gastric yani bono cancer chire chu nutubate no nye chikuruka na esophageal ikobono cancer rutingo tebanga tinga senari tari gutoka ni ribone gatura tebenga bone komito konyora abantu abangi with wisikuri miaka gochimaega family history umete muna bono ega abantu abangi bari kumanya mugutari guteba difference between ya cancer na HIV ekero umuntu akarura umuntu cyakira kare wibate bono ukimwe wata wano ubumanyi obwesa uri bwaringe tikatebe ngambo engense konyora abantu abangi konyora umuntu cancer ya muita taragenisa uri abantu ko bwate nganda yana nyitari bachiko konyora na HIV konyora umuntu ebisete umuntu usira na cancer but bone kero umuntu asira na cancer umete bono without that history to bucho kuikumanya ngaya bano tutazo ukuru yane anti yane gose mama correct niki kya muitete ekarabone I'm very sure my great grandfather when any body my dad niki kya mulite nobody knows ago tinga ya arwalite agasira but kilinga ya niki kyaba no boli bana even my grandma the last time namu boli tinga naki niki kya data katenga ya arwalite mangana yo akaka so that history like mnaboni komete for example my mom was my dad ni my thing in case of anything my dad now will take in case of anything my mom now will take so when you have that history at the back of your mind ngobere raisi asole kokoraki ngantu tokurukanga na kufollow up na ndaba no tianda banga mwanya kitinge mechando no tukaturi bwoko hobanya kitali na njitingwa ni kitali ntarwali ekuna kibone kintu nandi ndatebe kyafto iro muchando turi kwenda kuliga muchano nyagitari ono konyora abantu abange diba go muntu akore screening for earlier detection ekrome to isaka nyora cancer in the earlier stages management inchire chikoba taken into account since management yomete to bwate chire almost 5 not 5 abakora surgery to bwate chemo radio na ndo tukatwara na combination ya chemo radio na surgery oni interventions ipita tebe you are in the earlier stages na beko ba manage buya muchando tejo lakini bone mechande inero tubwate ekaraboni bakonyora umuntu akanire no nyensha ne balinde tiko korobye konyora umuntu akanire shaye gose shifwe for the past 10 years lakini ubulinga kwanya bizinye kitali akatenginga cyo kanya kitali ntarwali buye bangi kabiye it gives you that lineage gose leeway yokwenda kitali tebana kiyaya tinachira kokora ruki screening because basically when you have Matilda, let me ask you, do you know how to do your self breast exam? Yes. Basically, that is basic knowledge, but how often do people maybe your sisters, yet it's a very simple procedure and it can save a life.
Kiro kurigire ase bono rogongo rwa Gusii chinamba gose kiro kurigire kansa eri ase Gusii mono nere kuneta abantu mubarore igoro Matilda asa bono igatiga ndabenga Gusii ngokinere ase nzemo yenamba and tianta benga promoting factors mbiri bono muno oranyore igende kunateba about history metaba gusinto gwata chinsoni yake yo ndiko nyoro munda ateba nganje aya tingo tebe mwana ona ni ndwalete cervical cancer tingo tebe mwana ona ni bwate breast cancer ono munda akobisa mbake kero ye ikire kale enzinyo kwa manya kanyora ngana liba ono munda ako sabo ngaya yo meta bono mbra ebintu byangitire na kimo ngwa kana serio lakini renda at the end of the day igento tokurigirira inkelingana ki bono iga aiye muna Matilda no bwato bomanyigete how well are you educating your people? That is what us as Advanced Cancer Center tokotema gukora gekogera bono igomete gwikira kwanyoranga yeso muntu na maite na bwate information but no ikaranzira information iyo gateko gokonya don't ni wiyo gokonya abantu bamino gose kenyoro na ikoro kwa inde isko abatenga yaya chini maitenga kanza na karteki nero kanza no buruire boko pamani kanza na binga HIV turatebe unlike rende turatebe because HIV is mariogo the staging and different but kanza nero ni bata mariogo muntako yabo and over time yakoreki yale turunga mbia mono sana tokogenda somutumo komoke erinde toirane tonyare kogendera kurigireria yo usitogendera kurigireria uburoire bwa kansa aina mbali yoburoire bwa kansa Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Gitimba Television ekionga Kiamamo Gusii. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Test Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Gitimba Television ekionga Kiamamo Gusii.
Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia hale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange. Wigo, mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya. Egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitalijiga. Iko bakwigura kera lituko. Ochakera chinse komine chamambya gweka chinse komine bere chambagaroba. Nuga Best niko bagotuka imeyumu chubo songo ase nyumba ya Ouru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu. Nchasa Marieta ngoro kwanongaki ona arwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo obogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro obogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Yeah, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli abali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ya driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chababuna Kisi Keroka Sondo Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer-Tents. Buffer-Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto abuna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces,
signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Bafa services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 07292264. Kitemba Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio. Ene ngombo bwa kwani ni sanamu ndatengo tebi ga makopio. Engombe ye ga yaho. Enjere yirurete ebine biyanda. Mama ke muntuma. Engombe ye nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali. Bono ndatengo tebi ga kokokonya pitata. Ndato minyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet. Enokem Agrobet. Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Oui. Kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bono. No mogondo ligeli. Toko gendo ko no malioko. Ayoko sibye kenyambi iga repa direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrobet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukukyo pole mitata. Amangana ye chingo ko gotuka Enokem. Amangana ye chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Nige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Hizi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga falikoni. Mapema oposti amaguta zeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Kitemba Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics netuka eyekona ebintu by'obwagaji au asiriko lirense nkonya bali mirror and cabinets ase babwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nawe gukurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwego n'ebintu bigutumika se e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne chitap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkonya bale boigo chirangi korwase chikampani au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense nigo bagutuka ase nyomberi amanyakanta na Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbeyo muchijuiga obusongo asamange naboko bakiresi bibutira se chinamba cyabo 0703943972. Kitemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidi amabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkona bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkona bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkona bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo
mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo babwate omurubiri olipa pole pole asuwanjiro wakanira ebintu bigangora wika wakolire tonyole imeyo mucyo busongo ase barayasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase kinamba kito ekyo kire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana nendo mwancho murigiria tugusaba so kwavira ase engane yo korende nigo togenderete kurigiria obururi bwa cancer kererero iri tukoria World Cancer Day etwaringe ase ore daktari tware kurigiria mangana wase cancer ya prostate irasa abasacha then again thank you tiganta venga so ruri bukurukunga prostate cancer asebono iga ansemo ya gusi kinambe kire igoro kandi abenge kire igoro nande njiga sta komenta ekege nganda teben kelinga muna na kwana tiri tangani ne history onkonyora bantu bange ntubati past information ekara mostly okonyora prostate cancer is genetic yani tinga tabanga it's purely genetic but not genetic. Kutayaba nanye sokoro bata cancer chances cyane utwara cancer ikirigoro in comparison no monto family ya betabwati history ikabano monte bye karo kolgere munabone katiganda ko mana ngbulinga prostate cancer sebusiye namba ya ye gasta comment ditkuchia ndina seki bono lakini hataba umete cancer taringa no buriro bonga mareri haya cancer nege ntoke kia chakirete mai wana karubgate history kurumai umete when you are lost to follow up tatabenga tatabe sokuri yawe yawe ta cancer and then ya temanyeti meta uno kucha kutavo kumanya career stage 4 stage 3 lakini ya karumanya tenga ya sokuri ana yawe ta cancer kokorero screening regular screening nakeka rangata ya bono meta na araba kusi kwenda nyagitali na kora kuni ne michando inde ya karabono prostate cancer mostly okanyari kwa happen above tete abego chaka 45 abalinde mostly ngo chaka 50 lakini bano ngonye bekera 45 wana kero maide history ni resio wakorero checkups tete abekero mwaka ekero yendo wakorero just prostate specific antigen in a test was what korero yendo korka digital rectal exam as a medical camps ekara medical camps ngo bachira organized abantu baba screened for free tatika bono no nyine screen ye chikakonyora ni chia free abantu bange mbali uchi attend usaba ntongwa attend bara lakini umuntu akotebanje tinta ketika garanje ningarde ni maite tindu halite mundu rwarte mareri ngakia kumanya na rwarte mareri osirazi manje kiku kama na kotebonga ki ya mareri ne osimareri te lakini wana konyora abantu abange kari ikiringa ntore field karo kotu umuntu ngaya kore screen akotenga njaya mbiyande abalinde boneka rukuli ruburu rwa prostate ikintu kibuche kya gera aba amaruira yo kanyora bono kanyora abantu bakutuka in the late stages nelinga prostate cancer ego present muna UTI mostly ngobono muntu takumanyanga UTI abwate gose prostate nambona bakanyora umuntu kara gwitera macha tali kwera gwiteka wasiri umuntu agwitera nyora gwitera kuruto ndre nando kora abo kali twimo kwanya tugunyara gwitera no macha koromuna mauga anene mono kante venga the waste and then koromunse yenda ikopono chi picture njire karongo teba muna bondi kamuna na teba kometa abantu bali bangera teba kon cancer mbata tali griko ne lingana ki those are some pictures and then again even though tukoroka age factor
iko gikero miaka yagire 45 which mutu you are supposed to get screened each and every time. That way alitoko kei talinge to gukura lakini etoko kei namba ya abantu bagwate cancer. But similarly cancer maintenance manageable. Iso kutoka in the earlier stages management ya yire ngororo kubwa bono kwa umuntu kutoka bwate in the late stages. Buyamona sana tukwirana as Sister Doris kwa beire guko interact nayo kuba anabaroire bali ba cancer nki kwarorire gusinjira ki kwarorire abantu abale kurengana buna baroire beto twaberere na barabu nabo bagocha nyagitari abange buna narorire emechando bagocha batwara nugo tagenda nyagitari mapema nabo muntu agochicho gotebinga nabona igwete kari genteke koti nagenda bono igana kana koigu ngora paka buna bashite ko gundu oborwaire yes na bekunyarikane kero ko igure mochando ndi bwensi mbuyo genda basubati abaiga okonyoro muntu agotutuboka kera agotutuboka tari ko genda nyagitari onya kwabera ni kawaida teri ko kawaida kero kwaroro mochando tori yo kawaida umbuyo chiche nyagitari keko ro mochando munge nabantu baito mbali kunyara kogenda nyagitari mapema bachiche mapema egera nento tokore screening use tokoro boringoria egera tonyoro mochando yukia bwangu keko erekero konyorekana mapema at early stages oboroiro bungo gwena buri kero bwachire motu we also do the palliative care yeah aborire egati aborire bali kwabeire gogo attend to mborire kiusi cancer kiyo konyorere common asibare asabatsibati tobwate breast cancer tobwate cervical cancer breast cancer ne chi cancer yorobere na cervical cancer ne yechinsemo chiri chiensoni bono mono egento gekogera na saba sachan tobwate mono prostate cancer nero yachire nonyene cervical cancer nero nerororo egento kero kibono ndatebe goko nakorora omochando osegento kende kwegure osina sorobere yaya tega gotebanga yaya kenege ntege kengeli kunduma oyinoro moch ngeli kunduma maitege gochaka bono ngeli gokoroma gitandoma ngingo chira nyagitari yaya mbiyonye kwa keure kende gosekera igure ngoraiga ke kobero maitege ko ngebuna kabera muntu teba ngecheke bwene kinya gokeira ngora mbuyo muntu achicha tebenga yaya munyagitari gentongirega igakiaberiro mubere ngeli ya kawaida egero munyagitari yake korero bochunguzi amanyenga ngento kinyene kansa oruwaliwe togendere n'ubugima eri tukubona eriga nzira kimwe abangire muranyare kwene kinga abantu banyoriro bumanyi asi nonye kurasa nyagitari yeno lero kuna litukweriga lya rero lya World Cancer Day etogote y'abantu bonse pia ubatoroche kuruchinsinyo chinse mochi chega lya nyagitari ya ito screening ngokora tore na otoko ba screen mochi teto baligera litororo mochando no koroche kenengero ororonga iga ngeri buya ninchungo tokeligera egera na intu tunyale koba tokonyoro borwairo boiga mapema na intu nalitora anyore no nuborwali boko baraisi egere mbwachi mbutuo bonyorekero bwatambukire kerengo tukerena ase daktari kurigiri orokongo orwagusi no bwato mubaro bw'abantu bwate cancer generally kose ekero kurigiririe namba y'abantu babwate cancer ikase account ya Kisii ya Nyamira omorarite kante benga orokongo rwagusi ntagete nandi ngirure orokongo rwagusi ntebe Kisii Nyamira kekara most of our patients abange nkobare kirenze kitanda benga kirase kekara nguturitora abantu ko Migori Kisumu Nairobi region ya kwani bono orokongo rwagusi munabone kete benga enambe gaste gochiwo kuni gento gyako goteinga omuchando noro no omuchando igana kitoko nyuma na kiugo tutagotebanga I'm still insisting ingana ki tokoleru screening tiga tuye tumeko koleru gento kuruka screening yakaro kara screening na renjera yoka turake enamba kegera once gwa koleru screening onyo bobo konyororo bugwani lakini utakoleru screening okonyora nguburi boko genda watch komya wa affect abantu bago from the financial state emotional state psychological kegera bono for example tebe omuntu narwarite ebe no mwana ugebe mama mine ebe ntatumi igento ngikitukuruka comfort yago ikuira nanzi gekara ando nzi oso takara to kumitinga ngaki mama igendate
na kio musaga ndrete para no boruiro boiga tari ngati mu igoro gwaso gene gento ke gocha over time na kuna ndengwe kana tabanga in as much as ngota batore mu boruiro boiga ngabwa chete gose borete oburuiro boiga nintu tuwe katora manyangana tuko bosangera digera toke ichi namba ninjira turakora ibyo nekero naye ona Matilda ukwa mwate benga ya rero nyagitari nguchi yangene ncheki ekero gwachire nyagitari nanje muno nyagitari ntebe rero Matilda ochire let me give her the best care possible ekero mete na bogo nyagitari ngirire ntaito bwati lakini onya na gwachire muno bona Matilda onyoro munyagitari mbi yako gwatenda mbi ya service chiko onya next time mwata benga ya abonkwira na kekera mbi na karati aso mchando gocho kangelinga konyoro muntu ochire nyagitari lakini bono service yako gozenjera ko ba handled ya mu frustrate ase ko tigante benga as advanced cancer center we are professionals na and service to ko rukira cyase na ikura abantu bago kwana from the feedback we are giving the best and I say go bono onye ko target na I will experience the best just visit because we usually do muna bono mwako oyo iga sorry season yiga ya World Cancer Day usually to ko free screening listo ko rero talk about free screening from breast, prostate. Na ndabona ke ntona ko insisting kelinga no nyana baka kango to araba breast cancer. And I know the few and I know the few who have overcome wamekuwa cured. Ona ndimo chando soko chobo meteno linga ote kwa vile bya omuntu bara to follow up. Ona ande by the time umuntu akoira na kwanyoro umuntu na ndabo no ira ni rense kubwa munalinga bono David neba naye Matilda wabekire ndagire yawo mugondo kwasimekire kwanyibekire bakwogoyo obe toburugera nkyoga nyitega so okonyora nge challenge na eri as professionals to experience na bokwana na the very best lakini umuntu enda mnabona iganda kweza ikayemo mtu anasikia mimi nimepona na wendere ngina ndingwira na wakora nyita okay ndo buri mutini stane bono by the time wakwira na nande bona arense kumaanisha nga nande lazima tochake staging workups yani nga lazima nande bona tonge bono ko mno muntu amakepi yakara ntotake kumanyanga na uburiro bwikanye bwaringega nga yuweki yakro unlike any condition uburiro bwa cancer bwotara anya tatabe ko bwa tatabe prostate oizo gutuma mario gegeka na bakonyora ya rure gali ase prostate yachira sa mauga yachira se ekebocha yachira se donye no bongo nonye ne namaya kwara bone objective yoko yegwa mario no gutango bobo bomba karaki mbotara na ku improve your lifestyle yakara muna bone kometo muntu tari konyora mario ga cancer ko experience ale ndo ko pain ala pain yeringa pain it's severe acute pain muntu nabagwati guno goboko muntu nabagwati guno mutu mogongo mbali bagwati gumbaka nonye na kuri gwata banga muntu yobo agwe lakini it's the pain igobana karoto gwana na those services nanda bono metege ntoktelinga burire bwa cancer ebule financially draining of course sha nabondika sha chamete ni muchandonde nazma cha zingo koletri okora abandi bagwakana lakini akaro baguchi kokora bate butiri kokora bono mete munda gucho tebange tete to koraki korwalibo lakini bono ngakito kurwali ke kara teba nimbo ateka of course no bwateka batinga kitoko kokonya ke kara ka vetri koraki teri kokora miremo bono mete ndu konya kulinga ngorespondire bori bramuganyete ya kora bono gabu temete na kitura aja tokonya ne e kromete nze monere to kunyana nze monere to gwika twatinina ebigene muna bone gora ene nyagitari karo koirwa mariogo nze mo yago bone gwikiriyo kunywa mariogo ligarubwene lakini onye tura yago mariogo na kioga toko bwana daktari ntubwata muriro buna bono lung cancer ntubwate aya liver nonyara gukwanira buna yakoretwa n'ebintu bindi ayo abantu batari gochi bakwanira mono muna nate batangani cancer ni chinyingi na ndevi ntombere tokoroka predisposing factors predisposing factors ni bintu biri bikoga rumuntu onyora oruiregete una bono lung cancer karo muntu kunyisi karande ne mono tumba to tan nyiro sigari tumba to nyasole ebinte bungoroka ngobiroka tore predisposing factors but bono iso korugeri ebintu mbiro konyora bire nkitorate even lifestyle
lifestyle na yarongo changire to some cancers bono lifestyle bono muna amaru ekara amaru is the lifestyle taringa amaru uri keire tiririo amaru enjira nero muntu gotumia ago predispose kwarada na lifestyle bono ma chindagira cholesterol build up guchangira bono muntu ochangonya gutora ntukura liver cirrhosis ya predispose ya panyari ntukura liver cancer wani bintu muni bigalan cancer na ndo bintu metembere bono iga in as much as njomete bintu mbere ngote yabantunga amaru ire nali are manageable if caught earlier lakini muntu nali kaiga isigara nera abokerete mambi nera siekera maro bono liriako sese kumbrera mitenga ni isigara igwa kari wewe cancer can cause you to experience the same thing oga sese kukulia rumu ndako sese kwanyora maybe amanye ngasoke ososo kike ndikita paka na nero kumeta ai kanisi sigara yake iromobe umjogere sigara but isigara yiga with the nicotine and everything yako kora kwanyora kwa very exposed ko kwanyora nonya na mabira ndatai sister tukurikireria abaroire abaiga kero kirinde bapimiru banyore babwate stage au cha cancer njiraki mukuba obo wene usenjiraki mukuba rikireria ekera baroire bachire nyagitari yaitu osekera umuroire undi bwensi atoganire nabwato buroire bwa cancer kero umuroire management ya yekoba depending ne stage yare mbaroro raba iga barna bora nyarekana kere mapema teragenda nde ere tuwe position ya yemo nabe ko nyarekana ogende surgery onye yatambukire yakunire chinsemo chinde nabo gokoleru chemotherapy ngerororo aya na radiotherapy nero alafu pia mbaroro tubwate togokorera palliative care mbali toko na kubeka to manage pain we prepare them, we prepare a family, to create awareness as a family nero yaba aware what is happening. Tekera na warabutuanya kubarenda mbago tuara that pain mbago chandika bande batandike birengerero to provide to the counselors at least baba that hope watu wara hope waendera kumenya tuendera gusikio bugima bunatore lakini koya tokire mapema tale stages no wate bintu tokoroka chemotherapy to wate radiation pia na ni tubwate surgery echina chichinchira turanyare go tokonyara kuba tokwena na sabarwaire bari baitu ayo turarigirire na daktari anyare go to explain ire abangana yaiga abo chemo radio na surgery onyare ko yakwanira sigikeke okay moralia tikante benga management ya cancer yebwate munateba stage na kire stage ne bwata management ya yenga umuntu narura nyorore stage 1 lakini baadaye kimo umuntu narura nyorore stage 1 akorero surgery ngobono kiro umuntu nabwate presentation tofauti yagarumuna bono umuntu totabo bwate leukemia metaba Kenya se bono iga management ya is nere technical akego gekaramone kendo munda bwento ko is bone marrow transplant blah blah everything of which one karo kuliriri we as a country try kero but we are improving bone kamna bono as advanced cancer center by doing kagertenga we are the first otore to ko liquid biopsy metabone ke minto biko changia de kokonya abantu anene diagnostics gekaramuna bone ke karwa chire tata bote ke tukomanya go sono bwate breast cancer go bwati test inchiro ko kolero neji test chiga they are money consuming time consuming gekaramuna bone go monto ko kolero the workups a biopsy histology it will take minimum of 2 weeks now within 2 weeks ye chiga na ko nyoro buri ba ko riki woni churi lakini bone ga as advanced cancer center to a mentri ke ndonge to ko liquid biopsy na nene monomento bono ko nyora banta bange ba cancer they tend to change suddenly abakonyora umuntu mwenge buya kabisa iga and then all of a sudden umuntu change liquid biopsy ne rere liquid biopsy ne machine ya yogo lingoli kanda ngane yogo lingoli yokalero ego chaya mostly to kutumia maninga medakara bano mentonya lang ere specific ya kwa nyire sample it runs yakwa diagnostics na weko the specific and the primaries. That's why ngote bana as advanced. Mune litari kote advanced de. Ntomente ebirenga keko. Ni asenze meji na kirege.
tukurigera chi stage chirenga chikoba chi stage ne chinyinge depending with the kiri kanza ni bwa stage yayi nyara kwerera bono nchiri chichiga chiri chikurwarigwa okay kiri stage ni bwa management but narumete bone bintu mbere to consider muna bono tebo muntu uri 80 years ali stage 4 keroko mwakimo egwika yamo well ekara bontoro chibono emyaka yaye ebintu binde mbere bako consider ono konyora unless umuntu tebe kare ku stage 1 to 3 management ina bako mwakimo gakagara teri which kumwa da effect meta mario konaro ali stage 4 konyora ali very strong ona kero umuntu akwe mario gali onya kare emyaka ya chirake that's what konyora mostly abantu tokuraba before treatment and everything umuntu akotebuna ki yaya these are the options obwate which ones will you take yakero mete ngento tokuruka patient rights uikote ye patient ngaya yuguriru bwate no enjire wenda kwiru neye e patient yako tinga yaya karunkurigiri kanje nkorere nekera chuzirie e protocol gose e treatment regimen kwa mwa obasemya ngana ki kwirire lakini chiko kwa ikini that's why konyora abantu muru muntu agwate breast cancer twamatenga nawe ndo kubuturora bero muntuka okana batinyuri nguko butororo bere talinga zibone ki kwati ko mukungu abo kubuturora bere to clear the cancerous tissues in your system digere mambe bone kerukara sike tuto kwedinga nanda bone bra koriki eburayirana lakini bono abantu nakunga tenga na arumede we respect patient rights and we respect information meta bani kama nayo ni goto to umuntu akatenga yayo meta kuturora robero umuntu akikranche ko teba ya tikanjembe lakini bone kerwa tigire ni nurubo orobero ruruba to buruirogo chances cyo kwera ni chikoba igoro no muntu rusiri so we give them information they decide the right protocol bueno kwa rukwanera ingige koba as surgery na kana kotera muna bona ase surgery na ke kuna tebo kubuturu orobere lakini bono mete na kuna tebo ngi ku depend na stage omuntu uri stage 1 kubuturu orobere nko very sensible omuntu uri stage 4 imintinga no gwa orobere ni jeta mawa ni jeta maya bono ninguruzi orobere rutinga ngitwa kwa ngitwa improve kwara ikobone before utara decide every stage ni bata management that's why umuntu muntu nabago chakwa at stage 4 twamutuma radio first ose twamukonyora kwa chemo radio eminating abana tata umuntu abata for example umuntu abata cervical cancer naro utara cervical cancer amanyinga uiteka one of the best way oko mutuma radio yenda yasamba those cells yachita digero kurwa manyinga kulikuwa care ogendera konyoraki amatibabu ayande lakini yote yabango yote toko mwakimo yo kana bako mwakimo yo lakini manyinga gasta koraki kuitaka ona manyinga kara kuite ko rocho mundo muno igana kyo kumugwene kekrometa manyinga is part of the treatment kara manyinga yarense ta ko eguketokete yes mbe mano sana tokerana ase sister kwarigere kwanyoranga aboroira abaiga kero obachire ali no nyase ward nigo babwate stress nyingi nigo bakorera na kimoko bakonya abaroira abege kero bachire igalia na kieko tubwate palliative package kero tubwate palliative yega nuko bakora mbanya gutwara stress ntubwate chi counselors abantu bagondira na counseling ali senya gitari yaito kero wachire otogokwa counselor yago kwanira we ancha kwante banga bonu burwero boiga bwasoire gekogera bono nunya kolera bwasoire nuko kwanira mbako oanchira nenga bonu burwero boiga mporororo egento togokora boniga nuko chaka kuburwari torolenga kitoko bokonya egere mbo tambuka kumaita burwero boiga bwa cancer obugo tambuka se bwango mono obwango bonene so bonekero bachina kieko era toko mo guidance and counseling to mo counsel omurwero wanchirana to mo bekalia to na kobera na barabu to na kobakibu that busy ebirengera ribiri byasira nawo na kieko era to bwata bona boto ko bekalia na to ko beka ntu bwati muchano nyenga ko korra ngo ndo na ndo nya kwinyura ogo chale senya gitari bona tuana gukobera twa gukwanira twa kwa guidance twa kote because tari ayebwe kana bokorora abandi abo twa kworokia abandi buna babwato mo chando oyu babwenire kwanya gutwara ogosemeria kuri kwago chimambi ende mpaka matukanya gusukira yeah lakini nenda wange mbali wanja lakini ngo batematore wanajaribu sana
ngwanchira na bari nende they really aingwachita abantu baito ege kogerekero bachirari bakwaneiru obara abantu bagwanchira nabo gwanchira na bwasoire twaruaria yeah mbio manda sana tuguchukwira na asore nara igo ogoteba Dr. Douglas Mosoti keenly following. My question is, what support do they offer to caregivers of cancer patients? What support do they offer to caregivers? Linande na lirivo linabwate gochia as sister and nemono obari nonye abarwari na abari bakurinda abarwira abaiga Dr. Douglas Mosoti akaneti kumanyana ki abaiga bakwena n'uburwari barabunjira ki bakonyara gukonyeka usinjira ki na barabu bakonyara gusirwa ntochiko kose ninchiko bali baga banyare gukwiraniria erinde tumanyenga amangana ega naki nonye barabunku chipare banyora stress tukwirana asore sister ayo manyana na kyoko chikwanyara ku manage stress ejo ekero kwabire n'abantu bakorera nonye nayo ekero kwirana nyomba bana kwa banko nyororenga turi buyaigo nchira kinayo okunyara wekonya nyantu nabage gugochanda kwanza mono sana ekero kwa siriri umurwero oli mwaberire nere imagine umurwero aberire mwaberire nere mitinye 3 6 mwaberire nere abu omweli oyo wenda ogotiga egitari egenteke n'intungo ngotochanda kere sana lakini abantu abange bamaitenga abantu bari babate chingoro chingong ya ntunto bwate ingoro chingong ntu nabo tori mwanya bantu na benge bunori no mwili ugo naye wasiria nabo ke gotochanda but there is that way you gocha we comfort because twins no torochi because you never know rere ne nchara yae yabeire bone gento togokora we just comfort ourselves to give up because tingorera na muroira arere no riore no yosireiru arere na yigo at that in that way otokonyora togo traumatize na babande barabese ko buganga na inchengu ku next ninche bono yaya ntuno otogotema we comfort no eke gotochana ogotema we comfort why tema we keep busy ebirengera libiri bisire no nyege ko gochanda ege tai agotema goteba nkiringi gento ngitugoroka group therapy we as caregivers karo muchando toberire gosekera umuntu atosirire we usually go back to the drawing table twashare ngai tutakorete burungi gekromete nonye na enkwe mochiuri ngana ki tutakorete burungi that notion alone egento kelge kunya kugoitanga umete gento kelio takorete burungi na kekero yonda betega bone kero tuiranire mesa twateba ngaya we did our best ne disease ya take god makare yani onye tutabenga bono ebekene muna bone ga kwarimire kwabekiro boyo kwakorere kirigento umurakero umenya goje no it sembra ya mageni bueno na kitu kwa with us as ACC hiyo ndio tukoruka group therapy muna bana ntu abarwari that is the nursing department the oncology clinical department imo chando beire boy karanza twara boli naki eyo murwire nasira inki tutakora burungi digere nandi mambyonya twamo chasegete nandi mambita koraki tairorera lakini bono in rare cases yo konyoranga we've covered our basis yagerege ndometa nonyana kurukuru ari umuntu oguchakirana basic protocol twakoreke twikagaiga tali umuntu ago kwa murire oyo nabara twale kanza omuchakia mario those protocol yakaruchi bwatete Jones nonyana ekero umurwira ago choko matina ki ya twakoira mario go mpaka twikire gaiga one gendo kende tokanyete we are doing this and that nonyana umurwira bikaga gotenga ga makorira tokora nometa nonyana ekero umetenga pako umurwira bwika naisa negede abona gose nayo umetenga ya you've done your part ono that alone ngokoire comfort but even so most umeta bana ngabande baketenga ntu yatamanya tenya gitari no it's umetene rimna bana ngabane ngamuna tuligaiga ngise kwa kirwesi migorinya gitari na bonko excuse mbatenga yaya tirangenda nkoreki okonyo murwira bono egente kugyoka ndro konyora muna bana ntoringa ninje buyekade mbetoko babangi bono break iringa bono lero no likasmand to iyo that alone is also the compressing factor. Similarly as Advanced Cancer Center kora agenda tolechi ngitokichiruka tuanchirukinga ni more of camps to relieve ekaramna bone kangona tole chi retreats toenda nanye ngikuruka sports clubs we have fun you know to decompress that one is also another
involving factor iyo ekogera nonye naye nonye umete nonye naye muna boni gatete bamenyete nyomba kuruga kagiete bwira kwaruga kwarara kwabuka stress ninge lakini akaro kwende school you get a new fresh air everything gets good mbe bona sana kero tukuria bona aigase okoena na amariogo nchiraki daktari ere yekerero rero kurigire ngano nyenchira abantu bari kurwarirwa matuka magateriero bigokorwa rero neguko kwanira mangana na liquid biopsy Biamono, tianta venga chinjere charero, they are more improved, more comfortable. Yani umete kare no nyine bitanda byenye gitari abantu bakara de batatu. Squeeze bitanda tatambire biri byeste mu munda ko mateka tari kunya gwitanda. Umete kare umuntu akabe awonjo kara namba kana nyina wa kumenga wa. Squeeze bitanda mbia cha they improved umuntu ko mateka tanda ka kya gorka kya muri ka kya muramba. Gabano umete those alone are comforts. Na squeeze TV mpaka bano in our area I wish mocheli tukeli mu murara. Tikara na ina limongo manyanga mayana na mayana TV nchiro aso munda kwa kimo. We also provide food during the chemo sessions. Ya karome to munda na bako kimo enchale muri ta creense na ndamonga karate mechandile. TV ne chagas. Sorry. TV omete TV muna bona ikatika ngo boli atile. Assume bona ikango ikaran sta sekete. Oba semyo be to kurunga kibako banyara. Oba semno ba eba be kire baro. Chingarage moko beka they relieve them because music is treatment. Ono music therapy. Yani nonye environment ne rume to so nonye na wata ba beyond. Nonye kwa ruarete. So that alone is an improvement. Plus ono mete as for chemo, ndubate chemo beds which are very specific for chemo patients. And those chemo beds taringa kitanda kendi kyons. Na kumuna nata mago explain the electric. Kera vira electric ngiringa yani umuntu ne batuli kunyara konyagari magoro. Yoga na bokeko keko ikaranzi. Keko onchole keko you know depending muna etakire. So that alone muna bana tata yabo umuntu amagora agongo gwatiale kero guta chance ko koroka gucha gwatu go. Onye kitande kenkeko karayonzi bibu tenkeko kera timu chano. So by so doing konyarulinga muntu li stress iri akariki iranire. Plus indagire ga toko yana. Tata yabo no gwachire kuruka tuli etikendi. Bora no agete sabu nganga kingo ba lunch, na kingo ba breakfast. But rende mtu muna ba ruira bitonya ba cha mapema we give them breakfast and we provide lunch. Ya mona sana. To ko ligirana na manganali ike bimanyirire gose symptoms. Nchireche signs nchireche chigo chichaba daya gose umuntu akorigirira kwaranga maino morwiro yoiga okoranga oboriro bwa mwikiri atambe. Chira kino umubiro gwansa kororekana. Matilda, mete every cancer muna nateva ne what presentation is very different. Just like in that muntu prostate, amana twara severe back pain. Munta watu go mbakara kuro kumwe mugako yo manene ngia ukulira. But it's because of the symptoms. So kanyora kono pain nire people experience severe pain. Na kekaro kanyora even the painkillers used the toxins. Ona kyo kanyora muntu kuri kirwe lyo muntu chukuri lyo gere kumbiri mya kitu muntu kuminga ke bandaye ba komaina. Lakini in reality that is what is. Na iko bono no nyensa cervical cancer. Cervical cancer presentation ya ni very different. Na bakonyora umuntu abwate discharge very foul smelling. Bakono meto umuntu akosoka no nyako te yabantu ngaya ni ndwalite. Umuntu rabago changa ikabwata gastric, I lose it weight. Umuntu mugima abwate to 30 kilos. Baka 20. Lakini boni kinte kana kunga tabanga ekero bube bolwa manyiru mapema. Ibintu mbeto korkane tuna negate like di baka boni kinte keke kuska kuchia twakirani ase kwenda ko. Yes. Echona chichi sai nukonera chirichire komwano mostly. Okay. Ase muna bono nonye ndirio muntu oboriro boiga butaraike stage embe userire boko chakera lakini onye muntu araigwa amanyengechi they are warning signs. Konye kidogo. Asaba gaka ndobwate sign ese mono ase prostate cancer. Konyoro mugako yekera go chikuitera mache wonti gangwa ni ntu kiri baraibu. Macha etari kogendaria ago chake igo agwa agwere biporoto. Wono macha ya etari gokoraki tari goitera guchia atambe. Eyune sign nerere mpeko se kwanyoro yonde ako na go block. Macha ali tari gweta macha ali yangi yako musamba lero minyoka ubekira umupira.
kagocha kege naende gakocha korus naende ogenda obekero naende oblock kwarorire bone itari koba signing ine sign mono ase prostate cancer. That is what most byokonyora abasaba gakaba korora asaba subati ntobwate breast cancer ase breast cancer nabo gochaka kungana kagento getuigwita gantobo nabo gakong'eabuna gantobo agakeiga gantobo agakekara soro bere kuko igoro garonde ndobwate gantobo aku ngari koba gantobo egakobanga nabo gakuna kobera gatari gosira orole gagocha gagosira then nabera be due to hormones na chichikogera kino okonyora kangari gosire gaste kono gukina ine sign ya cancer. Sometimes woko ira niga nabo korrango obwate bune edimbo nebinte bibie yechimbote bitongo bitongo kokero wakotama we examine ase bari ba orokirigu n'abanyagitari buna magokora nabo korranga egetongo ngero ekero gotema koimuki gose okoba kokoiga gokobera gokonkoimuki geko ere gocha yo affect chilimfu gaiga. Then ase cervical cancer ntobwato borwere wa cervical cancer. Cervical cancer nabo gochaka kwana kobuga ne UTI ne UTI aya munyagitari ndo chenga gochabu mbole bokorwa chense mo chiri chiane chiabo bisi yanya gocha eyus monekero kwarare ya persist ligenda uskirin gose kwanyoro umuntu abwata amanyinga akona guteka akona gutitibuka kutwaruka abande bateba yaya ne saulio gutumika family kekorora yaya eiteri ko family planning nero yoke gokose gokorora amanyinga yo akona gocha nanga kichiago chiaitire gose waitani ndone myaka gose ngwarengerere mangana yo atobere kuna gochisa bali okurioka gendo check uskirin ku cancer because mono einere sign abandi nabamachago chicha akona gugusamba esaine yupia tariere teriko bangia because ekera machago kusamba wetyo bochafu amanyinga weta eyune sign mono nere ko cancer tina tabanga kero muntu obwate yungansa ya nyagitari origererigu okwana nyagitari origererigu alafu munyagitari amayo proving cancer gosetari cancer yes sister tukire na sore abaroire mbaro konyoranga mpabwate amangana kiteba konya kwirorera gose abarira mbare batari gutaka bae guno nyamariogo koba mariogo kwarora bakomisbievu amagoso nara okonyora konya kwirorerwa egati yabarire narari ari kwabere gokwenekia mono abantu twabwere tokorora abarwire bakwegwa mariogo gento narorere mono monya abantu twatwarire ago chicharero kabwato mochando toko mwaki morero limo kabere gakounga chinguru chiachire nabeire gakogenda takoirana kerachi agocha komorora kale agocha gocha gosine mitini 5 ya erire ali agocha gochicha kwarorera bono nyuma tutarange ya mariogo asabarwire baitongo make sure torenga twabakwaneire twabatebire bamanyire cancer ninki kerabo murwira maitenge yen cancer ndiete tagogani gotiga mariogo ae not unless no yo moigo lakini takogana naino mwerese amanyenga cancer yega gotiga mariogo ninki yego chikomobera takogana no na etokogani otebunga cancer yego gotiga yarenge cervical ko gochicha ya chira sanda ngao bakobwatia mariogo ayonyu bono togotema to make sure ngo bakwandra tore muntu bwate follow up. Actually we do follow up sekero murwera bonete gocha the next cycle donyekere next week ngoba update tore this week to amutebi next week oinyore ngo chichora sekemo neri tukoriri before chiche ngoba akira tore simi to amutemboro inyore mambi ngo chichore so in case umuroira default na batoko manya naende twanyara ko batoko bwati twamanyanga esababu nyagera nireriye efe atanyore ko muike ebe satanyora ya manyinga gekoera ngo pima tora manyinga at least twabasot segencho nino mokobera nabaroira abaiga mono okurigire kwanyanga no nyembare emiaka yabo yachirake gose atagete kumobita no nyesindani kwanyara bagukana gose bagusuka ntobwate substitute nyumoroire na batoko tema kubaibera rienchera to we make sure to what environment is very conducive no moroire ekara moroire manyire nganore no ngomwere sole buya umunyagitari ngongera sale egento mono keragero montange neri penginura mwaras but then ekingeri konyaleka no okero wate good relationship na baroire because bana baroire babwate attitude bono ogotema kubaira buya kwa mukwanira onya tatageti sindani chia munyarire nabo korora the next thing yoramukora because what we do toko mubete sindani already this patient nabwate pain onya tatageti the substitute toko chatwaba chia relief pain because pengine garange sengencho yo uchungu but pia similarly ta titinda mentra sa yo kwanire abantu mbaro konyora bakurwa basemi bogoro obobe
style kingote mundu nabwate cancer kamuchakiria mariogo ororo beiriria oteba bana njikuse na beiriga baenda baso emete Kienyeji. Kienyeji yigo tumia ji wigiro mutienyo mundu le mutinga ya bono bwangire genda ki era nyagitari bono most of the time twekara muruira akiri nyagitari gendo nitokubwata togoroka counseling yene iliyo te mundu ngaya uruiro be bori kana iga ogokora igekengo chikobakire igana iga lakini umete abantu mtobuye kaina naro kuigwa naro korosyo bokano kwanya kubuki no muziki lakini nanzo mtoli koros egerine riga stakora tokora one korto ago explain rirero mambi ende mbaro gweka kwanya ri ntiri ya koriki lakini bo nandi michande boje yaba ngiringa abantu muna bono tato prokinga bali ba kubarinda omuntu akwenda matenga yaje litari kanzuru walete orogiro kwarade of course njetindo tabanga masabana mabe lakini rende bono umete nonye bugwa tabanga nyasa konyo muntu wakariki obwe konya bwana njiro bwe konya non konyora mario ligari nyasa nera kali agokonya lakini bona ende ikwacha kira mario kwarra kwa bwende watabeyiga tiyenge kan wabora bona ande karo kuira na kwanyora ngabona kansi ili ya ringe stage 1 ya chile stage 4 lakini bado mutake tokale so most of the time endo to gote ya baruro betonaki abange abutwarorire gote matulu kuba kolera follow up munateba ekarangwa katulisi actually I can say iga we are the only facility ekakora follow up Garanto ne omuntu ngakari to kumwakiriza mpambo linyalebe na kiore ngakire ndo tacha na yaya tenabwate fe kwa bwate fe api kuvuga paka age nirenga Garanto me tengo buruiru bwiga bwo change it's going to cause burden to ekenyoro taringa ni ntuduega ekenyoro nyagitari chine njiro gukora follow up tinga krediko senga kora jiri kora buri yo chonte tari mono follow up ibara kora ni liko ali kirulisa kara genda next week yo kuchabucho and that is it. But with us, onye tutebe kwa rule because ekaru montaña ori kimi ngendo ngalo the side effects chiko occur in the first 5 days. Usually nduri bagatoka taye patient yagenda onye kali step by gotenga muzula na zaenda nyumbani. But mostly toko batenga ya mario kaya mwanya orire guchara kwa this that effect. Kwa so in case of anything tutebe kindi kia change you are welcome to come back okoleruki oborwali lakini bono ko nyoro umuntu abantu bange bakoboa kubwati ibindi bigekera umende bono mbara ni jibesa lakini most of the time tubona ntubwate anya shari ndite turi bakara mune baniri toko batenga shaka na cover ekara bono mete shaka reko ngitanga capitation yeri ngo kave na beko cover ekara bono ko nyoro most leads toko nyoka care yenye shabi ntombiro eko cover bike ebuna bitoko gara toko ba manage rigero umuntu akoreki kubwabone ko rumundarika ngo rukari ngo sari ngo korari cyangwa ibindi biga byonsi bibone ko rumundari nyegitari management nkobere fair kubwa karori kerulika so most yeto koraba follow up to abuna kigwete na kyoga ndara tembe bas e appetite ne kire lakini bona anda se mechande gocha yabera mete manika amariogo kekara otara egwa marioga ya kimo ko karori tukuruka pre workups eyo ko fulimogram UECs LFTs korori one biga byoka mbere tari siringi ibere ano mundu metago twake sabota amura ninjenge ta kwari kero kwanyorira mariogo nanda mariogo naro kwegwa yo kwenda na okwenda naro ayo kwenda naro ka nari abuti gutango koroka kugwatiwa ogokora kyamwe gegara chi side effect cyama yo kanchara expected ono most of the time ndio toko kari bitoko kora to matenga ya mariogo gegara na toko te yo mundu ngano kwenta ko mariogo yo guteba nganje ya timbali to batira I'm the never do it as I can only Lisa in case anything happens. The walk like Nabokori. To get our way. A crowd one side effects. Abanta wangi banalire ko korora. Chito kichi korwa e biara bi korwa. In stage ke kora ko sema de okay. Korwa rikyo ko gera abantu baro etuki yaro ka kwanyoranga e biara bia elire korwa magoko. Okay. Ntoko tebanga mariogo narari specific ekara mundu na gwate different reaction to different medication. Mbaro ko nyoru mundu agutumia riogo ngutumia, oyo na ria gutumia, lakini oyiga symptoms ya kanyora use side effect ya kanyora, tari aro kanyora. Mbaro ko nyora ama ko kago ikamwama,
chinchara chia mwamake etuki yaera tali etuki airengeria se tukire yaera so kero muntu na bwate different side effects naro oraruke naro yapetite kubura na so the presentation is different with depending na mario munda kareki akonyora na hande bono nyurenga oriro gwa cancer nara ego depending na iburi kwarad kekeronyo kubwate tutebe throat cancer throat cancer yigo metengo gerere no nyone kro komera ekore tu machano ose no nyone kro kora gerinda gedero kare lakini mundu naro go jali tari komera kende pi munanyora kimeli wiki yara ndagere yangi agweta umunya ko endore te bitu machoma ose nyenta oarura kiri bono by the time ago chakwanya nande ngobo be buri bwa kariki Wairanire. Taringe karo kwa bwe na nganturu kana ngatura agira rahagira lakini oko kaenda with moderation. Onya kuwita goli bitu maragira oke maguso kumani bitu. Lakini ndi bitu man bwa te different test of course lakini rende endagira ogo nyichira ake wake. Wate vanga tiri kansa tiri kuna ibiare binetu kinase kintagito mwancho mwarigere. Omwancho mwarigere yamana yaki ninkyo boriro boiga botali ere chinchara botali amaino na boiga etuki. As one of the I can call them more of dead cells. Again, the money in Charomete, in Chari Karikukin, I can go to the Gulber. Now, Maino, they are more calcium rich, telling at the like cells, giant chikunara, or integrated cancer. Netu, Kinero, it's more. Mete to care or anything at the Banga, again, genetically to change. Tekunyara will change. Plus, you to key. Lakini yetuki chinchara tali chinchara dead cells they are more of dead cells na maino but that's all munda na kutwara sensitive teeth lakini ta kutwara sensitive bones mbia mono sana otetigo kuboli kwana kumogochia sister ngoringa ama tukonaro kuboko konyaranga nawe nae tu hitiko ikamere meye meki we kaliro bwata funaliro bwata moods chimbe ko se bad days kwanyara ko hando la paroira abaiga tukubambukire muchando ri ko na be konyalekana kwabo kalero litukulia gondirigia lakini meremero goikogende ntobwate like one goika lazima unyare kwesome because togo chane stress ya ko nyombalia se kwabokera nongo nyekigera nateba bono goikangende nimbeke smile ya ubolimu lakini ngende ndasekera baroire bali egere tunya gusukia matuko ngo ikaiga that's why to what group therapy na bongo chano munyagitari mutenga kakina bona twara kamuchando kaliga lakini nakiora konyo ndenga na batoko nyara konyo hando ubungincha bunge buno bwega na incha bone sentinse echinchu numurwaire bongo ndongolera that therapy na babuya naenda narabeke smile elia so baroire bali bane na ngo ikanyomba naende roli namanya gutwara stress chirichia nororo kama kwaendelea lakini tini konyereta mbio bono sana umunjo morigire tokana sio mutimo kamuke elinde twirane tunyare gukorera ingane yega Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandegere uzito somya bamuraba kikuya mandegere Gitimba Television ekionga kiamamugusi. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwocho ganya chirangi
ikabunuraganie ochoganire erangiyiga asedukenyiga ya Uhuru Superstores na bokwegena muna ekale aho watagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jesse in compound his Hai nyanchama. Kwani ndagire yukuri minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjesh, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole ngante kama. Nancho nyome. Nche. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama. Coming soon on Getemba Television. Ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana erinde tunyare gukora umwanjo murigirire kira tugendete gukwanira uburire bwa kansa daktari kira bono tuguche gukora afinto umbire bwanete gukoro erinde konekinga amarwira yayiga tutari kuri no nyaina iyo burire bwa kansa ibintu ki abantu bwanete gukora gose routine ki abantu bwanete gukora erinde konekia uburire bwa wanyare kubuswanigo ndiye muno muraria Tigante venga asi Kenya ya bono usibona ikense ya bono ebintu mbere byabeire metono squeeze chipikipiki nchiro chigari abantu tigante venga abantu ntwenyari plus ne chindagira tukuri so basically tigatu chakirase lifestyle modification umuntu nabwento akore exercise in a week at least 30 minutes in a week 30 minutes full. Have no go time, have no go charukengali, have a gym. They have to have in short fitness. It's a factor. Because when you are not exercising, you are increasing cholesterol. Itu kalau kan nyari maso mungkin. Nah kerja kau yang bengkok andiri ya clog game kiye lini.
kere gukorogia mekibwangia gutwara ibintu bigo complicate kurugabo. Not only that, chikiro nko bachire factor asokanyora cancer. Okay, it's not much proven, lakini rende it's a factor. Like ona sawa abantu bali okanyora babwate mebere milto kanyora cancer ni raisi kubwa so montore physically fit. But na ndente ke tunyurenga talinga karonga tabanga sawa abantu barabali talinga kiro montoro mulito na robase. Baro kanyora bali hormonal babwate hormonal imbalances ndikiko kiro monto nyora ki overweight. Iko bana kiro monto na bwente go shughulika kogere ko cake. Alafu na bantu na ndi muna lifestyle modification yiga bana kanyora monto nga kurwali ga ende tebe no nyandaraja aso epiki goro kurwa daraja ikasegete epiki yani kireke ntoka nyora ogutara maikaranza. Most of the time let's emphasize on exercise tigara ko cake amaro irande gekero meto buruire mbuli bo precipitate want to get cancer. Alafu bano na ibintu muna chisikara maite nebwate is it caffeine nicotine ngo changiere ko modify because it affects your body yenye yachi ko modify abano muntu nyora predisposition to lung cancer. Na lung cancer na roma ite nebwate factors cha ni nyingi plus lung cancer mete problem ya lung cancer ne ringa management ya as a country ba ya ko manage ne technical unless you go to South Africa maybe India troch ne ndivya karto kwa ne vyonzi previously chief NHIF the NHIF gartamete the tuition NHIF we used to cover mundu na bayari como cover waenda kwa treatment onye nichi beso kwa mentankeyo lakini azisha mangana mako bono komenta nayo ebintu mbire binde muna alsas chindagira medona muna bane gamariogo ga tugwa ka chindagira no nyini chinsu tugurio kanyoranga amariogo nyogwa kirio go kurumuturo gurugali gwa grevias bya gwa kirechinyeni chao erosion yelia kaleta machi yali tindani muna yali tindani ni chinsu chiti kunywa mariogo ali which is a component of mixtures unyorenga na gutwara either mercury nini chi ions chirijire chimbe aso mobile wano na emu no kunya kunya talinga karo kwali ngo ko lidi maiga ya gwa affect it's over a period of time one over time kwanyoranga obobe boli bwa koriki kwanyarira gwonchora genes was cells chomobere yakara basically cancer is an overgrowth of body cells. Abwisi ulcers nchiranere ulcers chiko umerana na cancer kose chiko bwaterana muna nateba is predisposition umuntu ataka ulcers chances cha choko nyora cancer ya gastric chiko increase. That's why to what a gastric cancer. That's why one kwenye manage ka kurendeje ga ulcers yechi okay. That's why muna kwan body ringa kinki toko kora okay na chakira lifestyle modification, avoid smoking. Maruanyo kubwate ulcers, you manage it because if you don't over time kwa ndere yanga ko community yanga ko baki igentekenga. Na sister na bo commentera egatie bintu biri gose chimbwachiria abantu bwanete gutiga elio kwene kinga bakiri roiro boiga ase mangana lifestyle munyagitari okwanira mangana exercises chindagira tukuri chindagira chigate tutige gwa kamari go marogobe skuma mambi ende kwa bogo irinero ko irana ndenero ko kenya gose kwa ire chiro na kiye ko ire chine chiagalire toko umuntu kwanyora amenyera tenyama enyama ekogera ya chi cells chia cancer chia multiple very fast woni chikomnya mubere mono onye chiari ngororo. That's why toko te yaba roire bari mangana ye chinyama red meat no o tigatonyare go batogo ke yebinte bino ni go chinyama chiga konyoranga engombe ye yakweta se yakwete elio goranyo konyora yairwe yarwalete toma itingi kyanyeriete kwalire nyamejo kero kwalire mubiro go ingiye ukora naye go chaka wa affect. That's why bono konyora sai to what different types of cancers bono chinyama tigatwa ke ebinto tokoria na boy go comment kana na senchira tomenyete tigatwa ira abana baiga bakento bwate like HPV vaccine eyo go prevent cervical cancer tiga bana baitombara bateberinga kumo baisako betusindana ne go maito mwana go no matebe tingora itatora abanyagitari ngweta bale chiskuru baba beta chisindana manya ko maito kwa mukandi tali ko betua basi mubugoli muira senyagitari
anyare ko bagakonyora vaccine eye egere yanyara ko bage gutanga umwana uyo iga tabaise gochikonyora oborwaire bori bwa cervical cancer. Amang'ana ya maruna ara bado ara se lifestyle nechi sigara munyagitari onyakwanire mono tiga topunguze sana yeko ere bina bintu mono byachangeire nechi ndagira tokori ebine bimono byachangeire ntareba ngendo ngire nandi na inyuire amang'ana naraje gatukurukanga naro lieteri gande tokorigi tinsaria gankwane gisongo multiple sexual partners, having multiple sexual partners and protected sex, yeah? Go changere because HPV is a sexually transmitted infection. Bono ekerumuntu kwanyolire HPV maybe in the earlier stages and you started participating in the komera na kemobere koro mwana, it also predisposes you to those conditions. Ikabono nakungwe kanata banga umete bono miri aba kuzintu bwate bintu kuruka chinsoni ekuna kugego tonyoli mono na ande geto chandete yakuriza ko teyo mwana uko kugenda bunga ya ibindi bingu ko babirega na yo se bingo ko babireke neki akanyoro umuntu ako bakosha bateze ulibo na ntuntu abate tukirete aho yogenya gutokora mara tokoriga na prostate kira kiero iranyare kugusoni wa safasasi prostate prostate committed the only best way for follow up committing an only 45 years and above or regular screening and by having regular screening we are okay obobe number 1 number 2 onyo muchando koro urusi umapema remember you can have surgical management ni liyo mundako ndo urusi prostate cancer area era somobe tokanyora prostate minus the prostate yes sister ntubwate amangana buna skin cancer umeteteri uchi yakwane rumona iga sense ya Kenya nerororo skin cancer nerorore nyingi mono okorora lisangulia ulia twalire gosene eliote gitana kubwena muntu akonyora menyire eliote kagote ing'erie liang'ete kale sani miaka 5 lia erire eyuteri koba kawaida mono skin cancer gocha somehow like na wakonyora gwatani black eliote litari kubwena gwa sibiri ndiri correspond ligaste kwanyora mambiga iga skin yagere very sensitive ya bande ya mwamire it's very common actually neri abantu batari komanyuma nyanga neri yote onya koira neri yote lakini most cases skin cancer gocha buneri yote sabanta bangi yes but also ndogo sabantu gekara nonye diabetes uncontrolled diabetes na kwa yote litari kubwe so unless you get checked yeah gekaronye tubuga ati sukari tubuga ati muchande yende then you are at risk kwegoli ningi obone karibi kabinde bya very ruled out no kwenda kokoreruki diagnostic tests egera baru sino nyinaga biopsy ga to umuntu to manyanga na yaro staliero igotari ngati kero bwateri yote naro sorry yes abone skin cancer uruche imbito kibigo chibale to muchando Gante venga, omete ntumunava Africans, entunge tubate kuruku melanin, the black tint your skin. Mostly abantu konyorba kutora skin cancer, gate venga and they tentare lightly because even they become very kind of sensitive. Abantu konyora they are more prone to skin cancers. Na abantu bari albinos and that's why because of the UV light. Umetewano mugasombora na rubata the ultraviolet rays ultraviolet rays iria kare go penetrate into the skin yakaruta kwa melanin go cause kwanyora cancer. And since the majority of the albinos they don't have melanin, that's why kwanyora we try to encourage them babe kachikobi be yakachi sunscreen to prevent osaba songo abazongo ona na igondra mbare tokukagera ngakera kende mpagwate gusento gwate melanin lakini kwanyora ngo so asomo stoko nyara ko withstand kwanyora kwanyora bands ya nere risk factor. Okay, tikante venga omukasomete no nyenje muna muamediga dalinga tingo nyara kwanyora skin cancer ikitongera tokuruka sunlight exposure time nakekero kwanyora most of the time ekero totebe kwa chire swimming pool ndrora bero mugaso ikore karo kuchikorukushi yanga kwanyora aria se yanga yenge na se tali a difference nero. That is because of the effect of sunlight rays the UV lakini wano mete na kungwe kanata omugaso noro muya
mugaso no romo so you should also limit yenga kyuko yani kera na to abachi bantu kwa limit yenga kyuko oku expose asomoga asomoga yakro mugaso the more you get even the better ka sunburns so sunburns 30 minutes kwanyara chiachire sunburns and cancer are very different sunburn yiga ne re gucha ya graduate yabaki yaba cancerous but that will take time that's why we cannot tell you in as much as you need to take care of yourself for you to get all these benefits of omobere ekromi to mobere okulinda na yaro okulindi emokulinda yes and what about the stomach cancer na kuna teba the H pylori na factor nne na H pylori kwanda yake H pylori na ri bono H pylori na H pylori ye kana ro kwe kutoka rukanga ulcers because H pylori is the a microorganism kwa mostly found in your stomach yes lakini over time wekara ya beire nakitokonyoka kekoba over was under ekonya ko corrode the stomach keko corrode the stomach ekwaruri gekrindo meteni ugata chilea sigete chikogara acid iri gotoko teko affect but yakari getugirkia beire eroded getaiyo onongo chire ya cause mutations hence ya go predispose ko chikonyora gastric yes ase osayunale goteba narayu munyagitari nere namukorere otebire skin cancer na bego torino into aba muntaba mutari aba chi albino na basombo boka no into na bego toria bono tuerende asayu bona ende gento kene ndamente abantu batiche to screen to uchi vaccines to kwa uchi vaccines onye gokonyorekana ko bwate cancer chemotherapy ngwena na tore isha noege kona guchana na watoko na gusugumana to ena chemotherapy na sha ke korwa bonye surgery ntuna watoko kwa surgery asenya gitari ya itondo bwate theater we do perform surgeries nonya ko mchenchie condition ge ko babube na wato bwate bado ICU nero na watoko ko ira bado to manage actually ntu bwate binte binga senya gitari ya ito like services chiro they are very wonderful koko chichora na bogo chana indo chiancha abanyagitari bon hospital wate very professional bago koira biya ni environment ere very favorable kabisa yes ekiro togokora togokwana amangana chanjo cancer ende nirira nyara kutangu wetera chanjo apart from ya cervical cancer actually currently into to wate cervical cancer nerora nyara go prevent esa through vaccination esindanili era gutange tonyora inero mono tubwate sai abantu bagende for screening yes daktari abantu tikaba maximize on the usage and availability of free medical camps free medical camps ni ringa umuntu akoende camp tawaka na pesa lakini onyora the services needed gekara bantu mbaro konyora yesu muntu nabate kirikintu lakini tanyako enyagitari yacha bakagesona lakini muntu bado tatite ko correct tatite ko pim one that's why ngoteba we as Advanced Cancer Center we do organize medical camps to a visit nakara to visit we usually coordinate linge to kwa mwanga ya rabano ngwana transit we usually coordinate with the area chief maybe the MCAs everybody digerenga ntoruga iga yes iga ntumanyire lakini asitobo chintumanyire olio umanyire ororo na ero gokoreki mobilize digera te yabantu ngaya igende kengo chakorugeri 1 2 3 digera na abantu na barabu gekara bone iga muna bone gatukwa na iga tiangani ngabantu mbara affected if you are not affected you are involved in one or another connected to the issue so na gekara kanyara most of the time toka enda twate yabantu ngaya in as much as rende bintu chibesa chirachu they are time consuming financially emotionally lakini renda bano meta at the end of the day kelina ki obo gweni na butokareki tokuri hande na butokorwa bono otatu geti ozo tare sokia ndale to gweni tokorokonya nyara gukondera abaroire gose bali babwata abaroire ba cancer sechinga ritukubuneriga ritukubuneriga rya rero World Cancer Day baki bari batorigereti kusondo manye tobwate cancer motebi iga igasenya gitari yetu sai ngukora tore screening inde yonse prostate breast cervical cancer sai ngukora tore screening ere ya free
Koruabu ngonyara turi tukoba basomia barwera bababwate ngaki bako bakonyara bakomenya boigo bari babwate mbabwate ngonyara kuba turi tubaye obosemi buna ngi bakoringi batari kuria buna bakonyara kuba tuko na gusikia matuko tore na barabwe na pia ngaki baranyare ko baba gotanga chifam ebochi abantu bandi bamwabo konyora mnabona kiye ko yatobwate liquid biopsy ogocha is just a sample bakoina na yairwa it detects ngai cancer so mubere so barimo bwata barwaire barete moko na guchandika lero kemo yachire igase bosongo yetu na guchikera ngega iganto gotenya sai ngambi yamon karose bako na make Eldoret no muntu agochikori kimeyo ko very expensive actually koreta kimo usiya itoga iga it's very cheap and convenient sasa barwaire baito geko grafia te yo besanchio kemo ere na sha so mwana kubaremia barwaire baino na intu mulimo turigerere tiegere mwanya kubaho gosemeria komenta nayo ase bali ba twateba bali ba kulinda bali babwate kansa usually ntobwate gento tukoruka educational periods ndreba na tutebe muna lira matukaria kimo abantu mbromete mbali bali bakoruka caregivers bakoleta barwire babanyagitari we tend to inform them on ekatubwate nutritionist and some other specialists ngo baikatore twaraba obosemi ki yaje bintu biganebi mwakora ebinebi mwakora digere nabara bunge karabarika mba gutwara waswazi ngabanya kibono inje nakora bo inje ndakora yakrumite gento ngiro mundara akore aso gutamanya nekaro akore gento aso gutamanya taringi ni ligos nekaro akore gento komete ngeke ngerepo bone karo twabairo basemi buli umuntu amanyiri nga yaye kenkiri kana igana nonye naye karo kwenda ka ogwato basemi kwiseni ngana ki yaya I can handle na barwire bande mbali toko batinga yaya ibintu mbire bikoba more common like now pain are very common in cancer patients so we tend to explain to them nga yaya more ndoka because this one is expected nebintu mbiro muno montairwa maliogo ebintu mbiro ko baireta nga yaya ekegankire expected digere nonye nere kera kwenda ka gintu kigekwa penyo te nga yaya na tebe kwiti na ukira krik na pokira na malioga ali kwate makoba explain so in a way akaba mune emidway bona nero umuntu kurindo muruiro bona nere kero ko information uri nga yaya malioga ali kana yoga koliki ali kana yoga koliki bona nonye nere gintu kigekwa pena mete nga yaya ali kana yoga koliki digere nga yani by the time akorunka wita sore kwanyora na arendire taringa bono muntu chaka kuruka nabwa tamario kora kini mama itingiri kanyi rio konyeki umuntu kyagwe kaga igaerere chinguru umuntu ongia kuminyoka kwiga kuminyoka abwa tamario kora kinta meti ndiri ko mukwana ndikore kinga wikiraga buno turachi gukorera ritukeriga ria rero etwarenge nere daktari Dalmas Momanyi ndaboigo umandase Doris Michira twanare kubaruka sister aiga studio kurwa ase enyagitari ya Advanced Cancer Center utoka igase mochi obosongo ritukuria rero kiro togendete kurigereria uburoiro boiga ekirase kiro togendete kugukurira genda chekiwe genda ulingo uligwe na boigo bori bokonyora chanjo buna bori bwa cervical cancer na boto konyara wetanga kurwase borigo mwancho murigereria mbia mono sana soko gendera kobera ime ya Getembe Television nande ngokuganiria utware uburigereria obia na boigo onyare kwerinda onyare konekinga uburoiro boiga bwa cancer twaburwanire ase chinjera chionsi na bari bonsi banyare konekianga umurobiri yiga oikiranire ngobairanĩria mbuya mono goika rituko riangio omunguruka wanja twara oburigerio bia nche Matilda Obaigo etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha